og Gísli. Sjá hvað hann getur. Þeir grækja allir þarna, þess hægra megin. Svona á elta. Beint á hjólinn aftur. Já. Skemmdi bílinn sáralítið. Og er sjálfur alveg óhaldur í þessar fínu veltubúri. Já, þau eru ekki spúnaður í torfæru, það er rétt að taka það fram. Hann er marg sanna gildi sitt, hann er, sem sagt, það er full stert veltibúr í kringum þá, góður stólar og fjarafónda belti og hjálmur. Og það var Reynir Sigurðsson. Og hann ætlaði sömulið. Og það stendur sig veltibúr hans. Já, þessi bakki er hans í brattur, þannig að þeir fá þarna frákast á. Og ég erfitt með að plana rétt upp. En það veltu nú ekki alveg nóg langt. Það er það Sigþór Halldórsson. Já, hún er að hætta í tíma. Það verður nú bara að ætla að keyra á kantinn og ná sér í þau stig sem hún fengi fyrir það. Bekk 170 stig. Það var það Þórið sjöld. Það er að halda honum niðri. Það var það Einar Gunnlaugsson. Stendur sig vel í þessa keppni. Sá hvað hann gerir í þessa þraut. Hann fer nú rétt í þetta. Það er sama sagan, hann keyrir bara rétt á kantinn. Það var Magnús Bergsson, sjá hvað hann gerir. Er þessi þraut ekki bara of brött fyrir það? Jó, ég held að hún hafi verið aðeins of brött eða síðan er kannski torfararstur er ekki bara að komast upp mjög brötta brekkur. Það er líka spurning um skynsemi. Er þetta gert til að reyna á skynsemi? Það er kannski að leifa keppendum aðeins að vega og meta hvað er hægt og hvað er ekki hægt. Áður við förum í fjórðu þraut, skulum við heyra hvað Árna Kópssyni fannst um þessa þraut. Ég held að fólk, sko, menn eru hættir að sko, þykja gaman að sjá veltu, sko. Það er alltaf lega, sko, að það kemur velt að eitthvað gerir óhann. En þegar brautir eru gerðar inn á það að menn veltu, það er ekki hægt. Hvernig finnst þér að brautina þetta vera í framtíðinni? Í framtíðinni? Já. Meira stólaðinn á hætt nökum hans. Með hliðar alla og svoleiðis. Hliðar alla og alla vennan. Það er alltaf lega komið betri tímaþrautir. Það eru óteljandi hluti sem ætlar að gera. Ætlar að vinna Íslandsmeistaratitilinn í ár? Ég veit ekki, við sjáum til. Ekki? Jó, ég verð allan eitthvað með. Hóvar að náði, við skulum sjá hvað Reynir Sigurðsson gerir í fjórðu þraut. Nó, og þá var það hlébarðinn. Grófkast og við verðum að skýla okkur undan því og hann fer öfu að leið tilbaka. Það er geysil orka þessum bíl, stundum við verðum ekki alveg ráða við hann því að nákvæmlega fara í hann. Skulum sjá hvað Þórið Sjöld gerir. Nú, hann fer bara út á þrautinu þarna, enda fær hann bara 55 stig. Það var það Einar Gunnlaugsson. Því ekki alveg. Næstu á 220 stíðum. Skemmtilegt að sjá hvað Einar virðist þekkja sín bíl óbúrlega vel þrátt fyrir stuttan tíma í keppnum. Og það hefur skapast á því að hann hefur náði að æfa sig. Hún var tilbúin tímalega fyrir keppnum. Hára Magnús Bergsson fer aðeins ofar. Fær 230 stíð. Næstur í þrautina er Helgi Sjött úr Eyjafjarðarsveit. Það er bara lekur á liðina þarna. Það er rólega velta hjá hann. Hann er að reyna að snúa bílnum þarna upp í brekkuna og hann virðist bara hreinlega keyra sig yfir á liðina. Hann er verið nú ekki mitt af þessari eltu.
sjáum hvað Jón H. Hafsteinsson gerir. Tók þarna tvö dekk. Já, og fer alla leið. Nei. Farið þetta hérna fram að þetta finnst mér. Hann að krækja hjólunum upp á brúnina. Tók þarna dekk, helst uppi. Það var það Sigurður. Nokkuð vel hjá hann. Jú, og fer alla leið. Og mjög vel gert hjá hann. Fær 275 stig. Við fylgjast með Gísla. Tappar stigum við að stoppa. Það ótrúlegt að sjá hvernig hann fer úr kyrstöðu þarna í miðri brekkunni beinaleiði. Það var að ljósta að bróðum. Hann misti úr eina þraut. Og stóð sér hans mjög vel. Og þá er það staðan eftir fjórðu þraut. Í fyrsta sæti er Einar Gunnlásson áfram með 850 stig. Í öðru sæti er Magnús Bergson með 705 stig. Í þriða sæti er Benedikt Eriksson með 605 stig. Og fjórða sæti er Árni Kópsson með 580 stig. Í fymta sæti er Sigþór Halldórsson með 530 stig. Og þá vindum við okkur í tímaþrautina. Tímabrautir, þar eru að koma inn aftur núna frekar erfiðar eða þar að segja með þungu þrautum inn í. Þannig að það reynir bæði á hæfni okkur manna í akstri og það reynir á þá. Þeir þurfa að meta rétt hvað er mega að bjóða bílunum því að þeir eiga jú alltaf eitthvað eftir afbrautinni. Og þá er það Ljónstaðaljónið. Það fer nú hægt á stað. Já, það fer á vandla í þessa þraut. En það er ekki bara, sko, menn verður að passa svolítið á, upp á það að keira ekki niður dekkin því að það eru mikið það stigum sem getur tapa út á það. En náða að halda sér á ferð. Þessi bíla eru nú ekki kannski það sterkast að íhraðastur, heldur þarf að keyra þetta mikil skynsemi. Hliðin eru þröng, þannig að hvert dekk kostar á 15 stig. Og hann er náttúrulega í þrautinni sem gestur, kemur sem gestur í þessari tappa. Verð því ekki að safna stigum. Þarna mun að reyla. Á búin að fara rólega í alla þrautina en sýndi þarna góð tilþrif. Hann á eftir að taka beygju. Þarna fyrir hornið og koma í mark. Það fer nú út úr brautinni. Hann átti að fara upp fyrir þessi dekk sem voru þarna. Já, já. Þá var það Gísli. Það byrjar miklum krafti. Gísli og geislega aðra vökum aður en það velti tvisar þessari keppni og bjargaði bílnum eftir báða velturnar og hélt ótröður áfram. Sló hvergi hann. Þarna fórum við bæði dekkinn. Það var mikilvægum stöðum. Skulum við sjá hvort hann bæta ekki upp með góðum vextri. Strákar! Strákar! Þarna var hóll sem þeir höfðu tækið fyrir að stökkva í þeir. En fæstu þeir að gera það. Það geti ég hvað fyrir hægra megin þarna og sker brekkuna og kemur inn í beygju. Þetta sýnir þarna keppnisreynslu. Þá tekur, hann fær hann ekki frákvæmsta á brekkunni. Ekki eins mikið og hann kemur líka réttur inn í hjá hliðið. Og klára með 235 stig. Þá er það Árni Kópsson. Hér er greitt af henni. Klakklaust í gegnum þetta hlut. Árni er mjög öruggur í tímabrautum. Það er geysileg orka í þessum hópum. Það er rétt tiplur á gjöfinn og bíllinn kominn á 70 km/h.
eins og hann sé að gera þetta í sunnudagsbiltúr. Hann náði að taka hann í dag, tapaði við það 15 stigum og kláraði í mark þannig til þrjum. Mestari Reynir Sigurðsson, hvað gera keppindu núna eftir þessa torfæðu? Núna, næstu helgi er upp í Ósistal, þá er sandspýtnukeppni. Það er verið að búa til sandspýtnubraut núna, saman við Karlmannsklúbbinn. Það er rétt að minna á rallyið á Reykjanesi í 30. á laugardaginn 30. maí. Svo er aðra helgi, þá er torfærukeppni á Hellu. Þannig að það er nóg framundan. Það má líka geta þess að þessi samspýtni upp í Jósistan og það verður ábyggilega fleiri hestum þar í Jósistan þannig að það verður nokkuð tíman áður og það er fyrsta samspýtni sem á þeir hafa, sem sagt, það er búið að leggja verulega mikið í þessa braut þarna frá og það, sem sagt, búið að harpa sand í þetta og gera allt klárt þannig að gætir ekki flóðs og fjöru þannig að það verður örugglega keppni og hörð keppni á sunnudaginn, klukkan 2. Já, þetta sá ég reyna að segja svona bakka niður brekkuna og fara aftur í hana. Það er leifilegt í tímaþrautum að bakka lengri bíl. Já, já, þú mátt bakka eins og vilt í tímabraut og gera allar kúlutir til að halda einu við þett. Það var það Stefán Sigurðsson frá Egilsstöðum á RS-gullunni. Nú eru þessi bílar að vera lengi í keppni. Heldurðu þið að fara eitthvað að breyta þeim á næstunni? Já, ég hef trúið því að topparnir þetta er að þróast meira út í tíma þannig að þeir þurfa þá að stífa aðeins fjöðrun og búa sig undir það. Er ekki skynsamlegt líka að létta bílana eins og síðan hafa gert? Jó, jó, bílarnir hafa verið í mjög strangri megrun og það er búið að létta flest allar bílana töluvert. Samt er alltaf sama vandamálið að stór áttaldur af fyrr sem gefur út þetta 400-500 hestöldur sem þessi bílarnir orðið með. Þær er vikta alltaf ákveðir og hásingar og girkastar þurfa að vera að þeim styrka, það er þólið. Þetta er alls saman kíló. Er þetta ekki of mikið kastmál hestöfl? Jú, kannski, en sjáðu svíana, þeir eru með búinu létta bíla og þá hestöfl sem nýtast miklu betur. Er það ekki mjög skynsamlega að smíða bílna svona og vera með góða fjöðrun? Heldur hann að reyna alltaf að setja kraftmeir og kraftmeir í vélar í það? Þetta er maður alltaf van. Ég held nú samt að við getum ekki gengið frá því að það þarf á bílnu 300-400 hestum. Og segir þá að klára þetta þarna með til þrjum. Og stekkur hennar tvisvar í röð? Að hann slær aldrei, já. Hann er ótrúlegur. Já, bara að snúa bílnum á búntunum og vaða í gegnum þetta. Vel gert hjá. Og sigurvegari mótsins var Einar Gunnlaugsson með 1125 stig. Í öðru sæti var Magnús Bergsson með 939 stig. Í þriðja sæti var